Ta hơ̆k mơak amăng tơlơi adoh, bơni hơơč kơ Khua Yang ta. Hmâo mơ̆n čơđai, lĕ kiăng kơ hơ̆k mơak, bơni hơơč kơ Ơi Adai ta. Mơ̆ rơkâo kơ phung adoh čơđai, phung đaŏ, kơ tơlơi pŏk, adoh čơđai. Phung ƀing čuh hăng hơ̆ng, mrô 108, rơkâo kơ phung adoh čơđai. Amăng sa hrơi kar kaĭ mơ̆n, Khua Yang Yêsu nao pơ plei Bêthani, lăp mơ̆ng kơ sang anŏ klâo adơi ayŏng Lazarơ, jum Yang Yêsu dŏ pơsat. Matthê pơwih lu bruă. Pơthâo nao laĭ kơ Khua Yang. Ơ nai, brơi ih laĭ tui laih djru kâo glŏk. Yang Yêsu laĭ kơ: Ơ Matthê, Matthê, ih rŭng răng lu bruă. Samơ̆ sa bruă đôč yom biă mă. Kơ Mari hmâo glŏk mă anai. Laih anŭn ƀu hmâo tơlơi ôh, dưi mă đuaĭ mơ̆ng ñu. Mơ̆ng anai kơ čă mơ̆n. Hmư̆, pô hiăp Ơi Adai kăn jing yom. Tơlơi ta hmư̆ rơbit, tơlơi pŭ, ta pŭ dơ̆ng. Yua kơ ơi, kơ ung tô, ơi Ân, mơ̆ng pô hiăp 1 Timôthê črăn 3, črăn 14, črăn 6. Kâo đŏk hră pơhiăp Ơi Adai čih amăng hră Timôthê tal sa, črăn 3, mơ̆ng jơlan 14 truh kơ jơlan 16. Ñu čih tui anai, akŏ prŏng: Tơlơi yôm hơgŏm kơ tơlơi đaŏ. Kâo čang rơmang nao čuă ih tañ, samơ̆ ih khŏm čih khul tơlơi anai, kiăng kơ tơdah kâo kaih truh, ih dưi thâo hiư̆m pă tơlơi găl djơ̆ kiăng kơ dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă amăng sang anŏ Ơi Adai. Jing phung sang Ơi Adai kơ Ơi Adai pô hơdip, jing tơmeh laih anŭn atur kơ tơlơi sĭt. Tơlơi yôm hơgŏm kơ tơlơi ƀing ta đaŏ prŏng biă mă yơh, tơlơi anŭn ƀu hmâo hlơi dưi hơngah ôh. Pô hmâo pơrơđah rai laih amăng drơi jăn mơnuih, Yang Bơngăt Hiam hmâo pơsĭt laih ñu jing tơpă. Ƀing ling jang adai ĕp lăng ñu laih, arăng pơtô laih, arăng pơtô laih anŭn ñu tŏng krah ƀing djuai tuai. Djŏp djang lŏn tơnah đaŏ laih kơ ñu, ñu đĭ glaĭ laih pơ adai amăng tơlơi guh kơang. Tơlơi dŏ yơh kơ jing sa tơlơi hơ̆k mơak. Nanao mơ̆ng pran jua, jum ta jing ană bă Ơi Adai. Tŏ tui, ta hơ̆k mơak kơ ƀĭt. Khul dŏ, khul đaŏ, sa tơlơi rŭ hmâo, či dŏ mơ̆ng Ơi Adai. Prăk ka gŭ dŭp tôn, mrô 235, kơ Samơ̆ hơdip mơ̆ng boh hiăp tơbiă mơ̆ng amăng bah Ơi Adai. Ta jing ƀing ană bă Ơi Adai, ta hơdip boh hiăp Ơi Adai kăn či atur kơjăp, ta dưi čăt đĭ, dưi kơ prŏng. Mơ̆ng anai kơ kaĭ mơ̆n, rơkâo kơ sang Ơi Adai ta hăng tơlơi pŭ dơ̆ng ta đŏk mơ̆ng črăn phŭn dua wơ̆t. Ta đŏk. Tôi vui mừng khi người ta nói với tôi rằng: "Ta hãy đi đến nhà Đức Giê-hô-va." Jơlan kâo čang ñŭn mơ̆n ta amăng jơlan hră 1 Timôthê črăn 3, laih anŭn jơlan 15. Tui anai ñu čih kơ đŏk ta, črăn 15. Tơdah kâo kaih truh, ih dưi thâo hiư̆m pă tơlơi găl djơ̆ kiăng kơ dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă amăng sang anŏ Ơi Adai, jing phung sang Ơi Adai kơ Ơi Adai pô hơdip, jing tơmeh laih anŭn atur kơ tơlơi sĭt. Rơkâo sang Ơi Adai tơpel. Sĭt dơ̆ng blung hlâo kơkuh bơni abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai. Laih kơkuh bơni abih bang ƀing tha sang yang. Wơ̆t kơ abih bang ƀing djru đaŏ, wơ̆t kơ ƀing tuai, đa hmâo ƀô̆ mơta, hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt hăng plơi akŏ, hrơi anai jing hrơi amăng tơlơi akŏ mơjing, ñu jing tơkeng rai. Anai jing dơ̆ng phŭn juă kai mơ̆ng hrơi tơla, hrơi anai tơkeng. Hrơi anai jing hrơi anai ding kơna hmâo pơtô lu ƀing ta. Jing hrơi hơ̆k mơak prŏng kơ ƀing gơñu. Laih anŭn yơh hrup hăng laih yơh biă lĕ gah glai. Rơbat năp năp anai. Ñu tui kơ ding kơna ñu pơtô ƀing ta ngă hiư̆m pă. Ƀing ta hmâo pran jua hơ̆k, pran jua mơak. Dơ̆ng mơ̆ng tơlơi kơkuh pơpŭ, wơ̆t tơlơi mă bruă, dŏ guan ƀing ta pơanăp anai lu tơlơi gleh, tơlơi tơnap. Samơ̆ brơi ta mơak, amăng abih bang bruă ta ngă. Anŭn jing sa tơlơi ding kơna hmâo pơtô ta amăng guah anai, amăng abih bang bruă pơanăp anai. Mông anai dơ̆ng kâo či yua kơ ƀing ta amăng jơlan hiăp tui amăng akŏ mông anai. Jing Yuan iâu nhà Đức Chúa Trời hằng sống. Jing sang Ơi Adai pô hơdip. Tui amăng hră Gŏp Sô, ƀing ta ƀuh laih amăng anai hră Adoh Đăp 122 jơlan 1 anai. Đưm dih yơh amăng anŏ Gŏp Sô yơh anŭn. Sang Yêhôwa đưm dih yơh, ta hmư̆ ding kơna pơtô glaĭ jing sang tơlơi čang jai, tức là sang khăn čang jai. 40 thŭn mơ̆ng thŭn har. Tức là Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ñu ƀơi sang anŭn. Tŏng krah ƀing gơñu. Laih anŭn truh gơñu dưi hmâo lŏn čar ñu. Laih anŭn pă Ơi Dawid hơ̆k mơak ngă sang, samơ̆ Ơi Adai pơtao Salômôn ngă sang. Anŭn Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ñu amăng sang. Amăng sang anŭn. Yuan yơh pă sang yang yơh, ñu pă jing anih là Ơi Adai dŏ. Yuan yơh gơñu hơ̆k mơak mă tơdang nao pơ sang yang. Yua kơ ñu thâo anih anŭn jing Ơi Adai dŏ hrŏm ơi yă ñu dơ̆ng mơ̆ng tah mơ̆ng čar Ai Cập. Tui anai mơ̆ng thŭn har, wơ̆t mơ̆ng plơi Yêrusalem. Tui anŭn ñu hmâo pran jua hơ̆k mơak, yua ñu thâo krăn anih anŭn jing Ơi Adai ñu dŏ. Mơ̆ng rơnŭk gŏp phrâo ƀing ta, mơ̆ng Yêsu djai hơdip glaĭ. Jing anih Ơi Adai dŏ, ƀu djơ̆ ƀơi sang ƀing ta pơdơ̆ng dơ̆ng tah. Anŭn jing amăng sang Ơi Adai ñu, tui ta ƀuh amăng jơlan pă anai ñu čih ƀing ta, amăng jơlan phŭn ƀing ta tui anai. Ñu laĭ, tơdah kâo kaih truh pă ih dưi thâo hiư̆m pă tơlơi găl djơ̆ kiăng kơ dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă amăng sang anŏ Ơi Adai. Mơ̆ng anai, amăng sang anai, jing phung sang Ơi Adai pô hơdip. Tui anŭn ta ƀuh glaĭ amăng rơnŭk gŏp phrâo anai. Jing anŭn Ơi Adai dŏ hrŏm hăng phung sang Ơi Adai ñu. Hmâo pơdơ̆ng laih ƀơi anai pă găn mơ̆ng drah Yang Yêsu Krist. Anŭn ƀing ta hơ̆k mơak, tơlơi anai jing sa tơlơi phara, brơi ƀing ta ƀuh đah. Ƀơi anai hăng sang yang. Ñu laĭ yơh anŭn sang Ơi Adai, sang anŏ Ơi Adai, jing phung sang Ơi Adai pô hơdip. Tơlơi anai čang pơthâo brơi ta đah đong yơh phang yang tơlơi pơ anai jing sang yang. Mơ̆ng rơnŭk gŏp sô mơ̆n lĕ arăng pioh hip pơgop amăng anŭn. Ƀing sang yang kơ ƀing tuai mơ̆n hăng pơ anai jing pui rup trah. Djai đôč. Yua anŭn các hiện tượng chết đôč chết. Amăng anŭn samơ̆ Ơi Adai pô hơdip brơi anŭn pơ anai. Ñu dŏ tŏng krah phung sang Ơi Adai ñu, pă dua klâo čô gŏp hơbĭt. Amăng anăn ñu, Ơi Adai pô hơdip dŏ hrŏm hơbĭt hăng ñu. Ñu phara hăng ung sĭt nik yơh khul rup trah. Mă hră tŏh đăp čih, ta hră tŏh đăp lĕ, ñu hmâo dŭng, samơ̆ ƀu thâo ƀuh ôh. Hmâo mơta, samơ̆ ƀu thâo ƀuh ôh. Bah ƀu thâo hiăp ôh. Hmâo tơngan ƀu thâo ruah ôh, samơ̆ hmâo tơkai ƀu thâo rơbat ôh. Khul rup trah arăng pơdơ̆ng ƀơi anai. Samơ̆ Ơi Adai pô dŏ hơbĭt hăng phung sang Ơi Adai Krist pơdơ̆ng anai. Jing Ơi Adai pô hơdip, pô hrih jing adai lŏn tơnah. Yua anŭn mông anai, kơ ta ƀuh glaĭ. Sang Ơi Adai Yang Krist pơdơ̆ng anai, jing yom hloh kơ abih bang. Kâo khĭn laĭ, mơ̆ng laĭ ñu yom hloh kơ Yuan iâu cõi vũ trụ anai. Yua kơ abih bang mơnơ̆ng Ơi Adai hrih anai hăng boh hiăp ñu đôč. Samơ̆ Ơi Adai pơdơ̆ng sang Ơi Adai anai hăng drah ană ñu pô. Hăng tơlơi hơdip ană ñu pô, Yuan bằng sống ƀơi anai, con một bơngai. Anŭn yơh chứng tỏ ta thâo krăn lĕ, phung sang Ơi Adai ta lăng kah glai, hrup tơlơi yom ôh. Samơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai, Ơi Adai lăng phung sang Ơi Adai ñu pơdơ̆ng anai, yom hloh kơ mơnơ̆ng ñu hrih jing adai lŏn. Yua lĕ ta ƀuh yă či bằng sống, bằng chết, ƀu djơ̆ bằng lời nói ôh ñu jing rai ƀing ta. Yua anŭn lĕ hloh dơ̆ng hmâo Ơi Adai hơdip pô dŏ tŏng krah. Trong ƀă lịch sử dơ̆ng mơ̆ng anih truh ră anai. Anŭn ƀing ta pơ̆ng tơlơi mơak, sang Ơi Adai jing sa tơlơi yom biă mă. Ră anai Ơi Adai iâu kâo, iâu rĭm čô ƀing ta đaŏ Yang Krist, dưi gia nhập phung sang Ơi Adai, kơ Ơi Adai pô hơdip. Găn mơ̆ng Yang Krist anŭn. Ƀing ta jing ƀing pơ anai mơnuih ƀăng sang anŏ Ơi Adai. Ƀing ta jing ƀing pơ anai mơnuih kơ ƀă kơ dih čar pơtao Ơi Adai. Dah ta lăng ƀăng hră Êphêsô, črăn 2, jơlan 1, 18, 18 anai. Ơ ayŏng adơi, ƀing gih ƀu jing tuai dơ̆ng tah. Kơnơ̆ng đih đŏm lĕ mơ̆n, ƀing gih jing phung pơ ană plei pla lŏm Ơi Adai, jing ƀing mơnuih ƀăng sang anŏ Ơi Adai. Ơ, brơi ƀing ta laĭ, Haleluya, haleluya, bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai ruah kâo, duah rĭm čô ƀing ta, jing mơnuih laĭ rin răm. Anai, jing mơnuih ƀăng laĭ mlŭk mgu, mơ̆ng anai, dưi thâo krăn Yang Krist, jing ană Ơi Adai, găn ñu yơh ƀing ta jing mơnuih dŏ amăng phung sang Ơi Adai pô hơdip. Phrâo anai kơ čơngă tơ̆ng jơlan tơ̆ mơ̆n sa čô mơnuih, laĭ yơh giáo sư mơ̆ng Đà Nẵng dih, pô hăng. Ñu laĭ yua hơget, kâo čang khám phá lăng. Ñu laĭ liên quan anŭn nơi Tin Lành pơ Đà Nẵng dih. Kâo mơnuih Đà Nẵng mơ̆n, samơ̆ tại sao pơ Tây Nguyên anai phát triển mă. Kâo tơ̆ng tơña rai mơ̆ng ih, kâo čang tìm hiểu mơ̆ng ih. Pơlă tơ anai, tui hăng dră Ơi Adai hă. Nao Ơi Adai brơi tơlơi pap kơ ƀing mơnuih tơnap tap mơ̆ng phŭn. Dêh čar pơtao Ơi Adai jing bắt đầu mơ̆ng mơnuih ƀun rin hĭn tơnap. Yang anai jing tơlơi pap Ơi Adai đôč lĕ. Sa Ơi Adai mă khai brơi mă ƀing sơkeng ƀing wai triu mơ̆ hlâo. Dua Yêsu phát xuất mă ƀing sang mơnuih ƀun rin mơ̆ hlâo. Yua anŭn mơ̆ anai Yêsu blung hlâo ñu trŭn rai lah anih glăm hloh bang mơ̆. Yêsu ƀun rin tơnap tap, laih anŭn tơdơi ih prŏng. Anai tơlơi pap Ơi Adai, tơlơi mơyang Ơi Adai. Ƀă brơi kơ kơnung djuai Jrai gơmơi ƀing gơmơi. Pŏk brơi ƀing gơmơi, ƀu djơ̆ mơ̆ thâo ƀơi pŏk, hăng tơlơi rơgơi, hăng tơlơi thâo, tơlơi hluh ôh. Tơlơi Ơi Adai pŏk brơi gơmơi. Kŭp Ơi Adai pŏk brơi Pêtrôs thâo krăn Yêsu. Ơ, anŭn hă ñu laĭ. Yua anŭn tơlơi ƀing ta ƀu thâo ư ôh, ƀing ta thâo ang ôh. Ta dưi thâo sĭt mơ̆ Yêsu Krist pô pơklaih, ƀing ta dưi gia nhập amăng sang Ơi Adai anai. Anŭn jing gơmơi pla pap Ơi Adai brơi ta. Anŭn brơi ta bơni kơ Ơi Adai mơ̆ng kơ anai. Yua anŭn mông anai hiư̆m ngă ƀing ta, ơi Pôl čih kơ Timôthê anai. Mơit kơ Timôthê anai. Čang djru brơi sang Ơi Adai, mơnuih amăng sang Ơi Adai anai. Ngă ƀă dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă năng lăm. Mrô sa čang pha ƀing ta mơ̆ng anai. Mrô sa ƀă hiư̆m tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă mơnuih amăng sang Ơi Adai. Mrô dua hơget bruă khŏm ngă kơ ƀing mơnuih amăng sang Ơi Adai. Dua ƀô̆ pŭk kơ čang pha ta, ta tơhluh ta ñai tui hă. Mrô sa hiư̆m tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing mơnuih dŏ amăng sang Ơi Adai. Anŭn yơh ta lăng mơ̆ng jơlan, kâo ƀu hiăp pơpă yua ngŏ ôh, kâo kơnơ̆ng khai triển Kinh Thánh ta lăng jơlan 14 truh 15a. Pơ anai ơi Pôl čih kơ Timôthê. Ñu laĭ kâo čang rơmang nao čuă ih tañ. Samơ̆ ăt khŏm čih tơlơi anai. Kiăng kơ tơdah kâo kaih truh, ih dưi thâo hiư̆m pă tơlơi găl djơ̆, kiăng kơ dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă amăng sang anŏ Ơi Adai. Câu thứ nhất, câu A pơ anai, ơi Pôl ñu čih kơ Timôthê. Ñu sa ñu čih tŏ abih tơlơi ñu hmâo pơrơđah brơi laih. Huĭ kơ ñu kaih truh pơ sang Ơi Adai Êphêsô, kiăng mă ñu dưi ngă hiư̆m pă pơtô brơi amăng tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ƀing đaŏ pơ sang Ơi Adai Êphêsô. Hiư̆m tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ƀing mơnuih amăng sang Ơi Adai. Ơi Pôl să Timôthê čih tui anai. Anŭn yơh ta lăng wăn măt kơ kâo Kinh Thánh anai. Mơ̆ng jơlan 1 truh kơ 13. Jơlan 1 ñu lĕ mơ̆ng jơlan 1 truh jơlan 7 anai kơ lĕ. Anai ñu lĕ ñu pơtô brơi tơlơi hơdip pô wai lăng ruă phung sang Ơi Adai. Ta lăng jơlan 8 truh kơ 13 pơ anai. Anai yơh ñu pơtô brơi kơ ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai. Tui anai ñu amăng anai kâo đŏk ta anai, kâo đŏk ta amăng anai ñu tui anai lĕ, amăng anai ñu lĕ. Kâo đŏk ta mơ̆ng jơlan 1 ñu anai. Boh pơhiăp anai jing sĭt biă mă mă, tơdah hmâo mơnuih kiăng jing pô wai lăng phung sang Ơi Adai, pô anŭn čang kiăng kơ bruă yom yơh. Anŭn yơh pơ anai, pô wai bruă phung sang Ơi Adai pă, khŏm jing sa čô mơnuih hmâo tơlơi arăng ƀu dưi ƀuah ôh. Amăng anai anai, kơnơ̆ng dŏ sa čô bơnai, thâo gơ̆n răng, thâo akŏ, hmâo akŏ glô bơngač, djă hiam, rơma jum arăng, hmâo tơlơi thâo pơtô, ƀu thâo mơnuih, ƀu jing mơnuih ră tơpai, ƀu krĕng đet, samơ̆ dur un, ƀu pơdjơ̆ pơsao, ƀu hưp ham kơ prăk ôh, ñu khŏm wai lăng sang anŏ ñu pô kơ hiam klă. Pơtô ană bă thâo gưt hiăp, laih anŭn thâo pơpŭ kơ abih bang mơnuih. Yua kơ hlơi pô thâo wai lăng sang anŏ ñu pô, ƀu thâo wai lăng sang anŏ pô, hiư̆m ñu dưi wai lăng phung sang Ơi Adai lĕ. Sa čô mơnuih pă, sa čô phrâo đaŏ, ƀu dưi jing pô wai lăng bruă phung sang Ơi Adai ôh. Huĭ kơ ñu či pơgao, lĕ hĭ amăng tơlơi kơhma̱l pioh brơi kơ yang sat. Pô wai lăng bruă phung sang Ơi Adai, khŏm hmâo tơlơi ngă gơ̆ng jơlan hiam mơ̆ng ƀing ƀu đaŏ dơ̆ng, kiăng kơ huăi lĕ amăng tơlơi mlâo hĕng laih anŭn djơ̆ čơđong yang sat. Anai jing ơi Pôl să Timôthê čih tŭ pơtô glaĭ kơ phung sang Ơi Adai. Kơ pô mă bruă kơ sang Ơi Adai, khŏm hmâo dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă tui anŭn. Kiăng kơ hơget lĕ, kiăng kơ ƀing mơnuih ƀu đaŏ mơnơ̆ng lĕ, ngă gơ̆ng jơlan hiam kơ ñu mơ̆n. Dua dơ̆ng huăi hmâo tơlơi mlâo hĕng yơh. Mrô klâo hơget dơ̆ng, huăi djơ̆ amăng kơđong yang sat. Anai lĕ, mrô dua dơ̆ng ñu lĕ kơ ƀing tha sang yang kơ mơ̆n. Ñu lĕ ƀing tha sang yang kơ krah čun klă ñu dơ̆ng jăm lu mơ̆n. Samơ̆ ñu lĕ anai ƀing tha sang yang ƀă, rŭng hrŏm ƀă anai. Ƀing ñu khŏm tŭ tơlơi pơlong lăng hlâo mơi. Tơdah ƀu hmâo tơlơi dưi ƀuah ôh, anŭn kah gơñu dưi ngă bruă tha sang yang. Tui anŭn ñu čang ƀuh tơlơi lĕ. Wai bruă sang Ơi Adai, ƀing tha sang yang, jing bruă yom pơphan biă mă. Tui anŭn yơh anai, ră anai jing hrơi sang Ơi Adai ƀing ta tơkeng laih. Hmâo pô quản nhiệm laih. Laih hmâo tha sang yang laih. Anai yơh ơi Pôl să Timôthê čih pioh črâo brơi kiăng Timôthê sắp đặt brơi kơ sang Ơi Adai Êphêsô amăng tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu mrô sa kiăng arăng huăi dưi ƀuah ôh. Huăi tơlơi mlâo ôh, huăi djơ̆ čơđong yang sat ôh. Mrô dua hơget dơ̆ng. Amăng jơlan 17 ñu laĭ ƀing ta lĕ. Amăng anai jơlan 17 amăng anai lĕ. Yua kơ ƀing tha sang yang pơ anai ngă bruă gơñu ƀă, gơñu či hmâo tơlơi arăng pơpŭ kơ gơñu, laih anŭn hmâo tơlơi khĭn amăng tơlơi đaŏ ƀơi Yang Krist dơ̆ng. Čang lĕ mrô sa ƀing ta či hmâo tơlơi arăng hmâo tơlơi pơpŭ. Mrô dua dơ̆ng hơget dơ̆ng, ƀing ta dưi hmâo tơlơi khĭn amăng tơlơi đaŏ ƀơi anăp Yang Krist. Tơdah lĕ dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing ta ƀu xứng đáng ôh mơ̆n anai. Mrô sa yơh arăng ƀu pŭ ƀing ta ôh. Mrô dua lĕ tơlơi đaŏ ta dưi dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Yang Krist. Ƀu dưi khĭn dŏ dơ̆ng ôh yơh lĕ. Yang Krist jing pô hiam klă. Yang Krist jing pô phŭn tơlơi bơngač. Tơdah ƀing ta hơdip tă tăn mơ̆n, mơ̆ tơlơi ƀơ̆ng mơñum mơ̆t pai kĭ kă hlum mơnuih ƀu đaŏ. Ƀing ta ƀu khĭn ôh dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ơi Adai, pơala ƀing ƀu đaŏ. Đe tăt ƀing đaŏ ƀơi anăp Ơi Adai Yang Krist. Mrô dua dơ̆ng arăng ƀu pŭ ƀing ta ôh. Có thể ƀing ta tŏ, ƀing ta mlŭk, ta mơgŭ mơ̆ng ai ñu. Samơ̆ giá trị thật kơ ƀing mơnuih mă bruă kơ Ơi Adai là đạo đức, Yuan iâu đạo đức. Arăng lu ƀing khua, samơ̆ arăng ƀing mơ̆ tơlơi rơgơi. Có thể có tài, djŏp tơlơi, tơdah ƀu hmâo hơdip hiam ôh, ƀu hmâo tơlơi pơpŭ ôh. Yuan iâu giá trị thật con người ƀing ta, Yuan iâu không phải là tài. Samơ̆ là đạo đức. Yua kơ lĕ hmâo sa čô mơnuih ñu laĭ kơ mơ̆ng anai. Ñu laĭ yua hơget, ƀing gih ƀu yua pô anai rơgơi, ƀu yua dih pô rơgơi, djŏp tơlơi hơget yua tui anŭn. Tơlơi anai ƀu djơ̆ ƀu yua ôh. Bruă Ơi Adai sĭt anai yơh ñu phrâo bruă lŏn tơnah. Bruă lŏn tơnah anai yơh pơ anai, arăng tui duah ƀing rơgơi. Yua kơ jing akŏ git gai anŏ pla tui tơlơi rơgơi ană mơnuih. Samơ̆ ƀơi sang Ơi Adai, akŏ sang Ơi Adai ƀu djơ̆ lĕ mơnuih ôh. Akŏ sang Ơi Adai jing Yang Krist. Yua anŭn kơ arăng tui duah ƀing mơnuih pơsĭt anai yơh pơ anŭn lĕ. Huĭ pŭ Yang Krist. Thuần phục Yang Krist. Sẵn sàng rơbat tui Yang Krist. Pô anŭn sĭt nik mơsĕ kơnang kơ ñu. Yua kơ Krist či ngă bruă găn mơ̆ng thâo gưt ñu. Huĭ pŭ ñu. Tui anŭn yơh Krist či ngă bruă găn mơ̆ng anŭn. Yua anŭn sang Ơi Adai pô. Krist pô git gai găn ƀing mơnuih lĕ thâo huĭ pŭ lĕ thâo gưt asăp ñu. Yua anŭn ƀơi lŏn tơnah anai. Mơnuih mơnam sĭt yơh či git gai ƀăng abih bang tơpul bruă lŏn tơnah anai. Ñu phara. Akŏ lŏn tơnah anai jing mơnuih. Tơlơi akŏ jing, akŏ sang Ơi Adai yơh jing Yang Krist pô. Ơi Adai sĭt anai yua ñu jing akŏ kơ phung sang Ơi Adai. Yua anŭn kơ tơlơi anai, Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta, bơrơnăk kơ pô, pô pơtô, tha sang yang. Ƀing ta yơh jing ƀing khŏm tui duah tơlơi dŏ dơ̆ng pơhmuă hiam hlâo ƀơi anăp Ơi Adai. Anai yơh tui ơi Pôl črâo brơi kơ sĭt nik kơ Timôthê kơ tơlơi dơ̆ng pơhmuă ñu. Yua anŭn anai yơh, mrô sa hiư̆m kơ tơlơi dơ̆ng pơhmuă ƀing ta. Kâo ƀu kiăng đŏk kơ ta. Ƀing ta glăi sang, ta lăng glaĭ, jing wăn măt kơ kâo kinh thánh anai, jing 1 Timôthê đoạn 3 câu 1 đến câu 3. Yua anŭn ơi Pôl mơ̆ng anai ñu laĭ, mơ̆ng anai ñu laĭ. Tơ kâo čang rơmang čuă tơ̆ng ih samơ̆ ƀă, samơ̆ ih khŏm čih tơlơi anai ƀă. Kiăng tơdah kâo kaih truh ƀă, kiăng ih thâo hiư̆m pă găl djơ̆ ƀă, kiăng kơ dŏ dơ̆ng mơ̆ng ƀing mơ̆ng sang anŏ anŭn. Ñu djơ̆ ñu găl. Tui hăng kơ Ơi Adai kiăng črâo brơi. Anŭn yơh jing tă brơi kơ Timôthê. Kar kaĭ mơ̆n, tă brơi ƀing ding kơna Ơi Adai anai, tă tha yang kơ đang păl mơ̆n. Kiăng ƀing ta rơbat nao mơ̆ng hrơi anai. Čang rơmang ƀing ta dŏ dơ̆ng pơhmuă. Ngă hiư̆m pă mơnuih ƀu đaŏ. Lăng gương tốt kơ ƀing ta. Ngă hiư̆m pă ƀing ta huai lĕ hiư̆m pơđŏng sat. Ngă hiư̆m pă ƀing ta sĭt nik yơh. Čang hmâo tơlơi ƀing đaŏ pơpŭ kơ ƀing ta. Brơi kơ ană tơlơi đaŏ ƀing ta tui tơlơi khĭn ƀơi anăp Yang Krist Khua Yang ƀing ta. Anai yơh jing ƀing ta tơlơi dơ̆ng pơhmuă kơ mơnuih dŏ amăng sang Ơi Adai. Tui anŭn mrô dua dơ̆ng kơ hiăp ƀing ta. Hơget bruă khŏm ngă mơnuih amăng sang anŏ Ơi Adai. Amăng tơlơi dơ̆ng pơhmuă ƀing ta, ta ƀuh đah laih, ta čuă lăng pô ta, 1 Timôthê đoạn 3 câu 1 đến câu 13 ƀuh đah đŏng. Ñu trình bày kơ ta, laĭ tơpă tơm anai, mơnuih phrâo đaŏ hăt tăm ôh. Huĭ ta lĕ tơlơi pơgao. Ƀă kơnh ta djơ̆ mơ̆ng anih Ơi Adai pioh brơi kơ yang sat. Samơ̆ ră anai Ơi Adai laĭ ƀing ta lông lăng laih, tŏ laih lông lăng, tŏ laih tơlơi plư, tŏ laih djŏp ta. Ƀing ta ăt huai hmâo tơlơi ƀuah ôh. Ƀing ta tiếp tục ngă bruă hiam mă ƀơi anăp Ơi Adai. Ră anai ta nao wơ̆t glaĭ dơ̆ng, kơ hiăp glaĭ. Hai la mă dơ̆ng. Hơget bruă khŏm ngă kơ ƀing mơnuih dŏ amăng sang Ơi Adai. Bruă khŏm ngă kơ ƀing mơnuih dŏ sang Ơi Adai anai, anŭn ta lăng mơ̆ng črăn 15B truh kơ črăn 16, kơđŏk ta tui anai, črăn 15B. Kơđŏk ta mơ̆ng 15 tơ mơ̆n. Ñu laĭ tơdah kâo kaih truh, ih dưi thâo hiư̆m pă tơlơi găl djơ̆, kiăng kơ dŏ dơ̆ng pơhmuă amăng sang anŏ Ơi Adai. Jơ̆ng laih anŭn, laĭ tiếp ƀing laĭ, jing phung sang Ơi Adai kơ Ơi Adai hơdip, jing tơmeh, laih anŭn atur kơ tơlơi sĭt, tơlơi yom hơgŏm kơ ƀing ta đaŏ, prŏng biă mă yơh, tơlơi anŭn ƀu hmâo hlơi dưi hơngah ôh. Pô hmâo pơdah rai laih amăng drơi jăn mơnuih. Yang Bơngăt Hiam hmâo pơsĭt laih ñu jing tơpă. Ƀing ling jang adai ĕp lăng ñu laih. Arăng pơtô laih ñu tŏng krah ƀing djuai tuai. Djŏp yang lŏn tơnah đaŏ laih kơ ñu, ñu đĭ glaĭ laih pơ adai hăng tơlơi guh kơang. Kâo nhấn mạnh ƀing ta ƀuh lĕ. Tui hăng lŏ pơ anai. Phung sang Ơi Adai, jing phung sang Ơi Adai, pô hơdip ƀă, mrô sa jing tơmeh, mrô dua jing atur kơ tơlơi sĭt. Blung hlâo ƀing ta hrăm hơbĭt tơlơi khai jing pơ anai, ta hrăm tơlơi sĭt hlâo mơ̆n. Hơget tơlơi sĭt jing anai? Hmâo lu arăng pơblang. Tơdah ta lăng hră Yôhan ñu čih mơ̆ng črăn 17, jơlan 17 ƀă. Tơlơi sĭt anŭn jing boh pơhiăp Ơi Adai. Samơ̆ tui amăng wăn măt hră Adai čih ƀing ta tơlơi sĭt hơget anai. Tơlơi sĭt anai ñu ƀu laĭ nao kơ boh pơhiăp Ơi Adai ôh. Tơlơi sĭt anai ñu čang laĭ sĭt nik yơh, Yang Krist hmâo pơdah rai laih hăng drơi jăn ană mơnuih. Amăng anai lĕ ƀă, ling jang hmâo ĕp lăng ñu laih. Yang Bơngăt Hiam hmâo pơsĭt brơi ñu laih. Mrô klâo lĕ ñu hmâo đĭ glaĭ laih pơ adai adih hăng tơlơi guh kơang. Mrô luč jing pơ anai arăng hmâo pơtô laih tơlơi phrâo hiam lĕ djŏp djang adih. Tơlơi anai čang thâo lĕ, tơlơi sĭt anai ñu čang laĭ nao Yang Krist hmâo tơkeng rai laih hăng drơi jăn mơnuih ƀing ta. Hơdôm êl ta či truh anai. Jing lăm ƀing ta či hơdơr glaĭ Yêsu tơkeng. Anŭn ƀă Yêsu Krist jing Ơi Adai pô, pơdah rai jing drơi jăn ană mơnuih. Tức là Đức Chúa Giêsu, Đức Chúa Trời nhập thể mơ̆ng drơi jăn ană mơnuih. Anai yơh, jing mơ̆ng anai lĕ. Sĭt nik mơ̆ lĕ. Hră Ơi Adai mơ̆ lĕ. Ling jang hmâo ĕp laih, ta ƀuh lĕ. Ƀơi hrơi tơkeng ƀă hmâo lu ling jang adoh. Hmâo lu ling jang adoh amăng adai adih kơ sa čô čơđai Yang Yêsu anŭn. Laih anŭn ling jang mơ̆n pơthâo ƀing wai triu hrơi anai pơ anai. Ñu laĭ kâo rai pơthâo ƀing gih sa tơlơi sŭk prŏng. Arăng tơkeng laih ƀing gih ha čô mơklaih jing Krist Yêsu jing Khua Yang. Ƀu djơ̆ ling jang ôh anai ĕp ñu, adoh bơni kơ ñu ƀơi mơi ñu ra đời. Laih kơnơ̆ng Yang Hiam hmâo sĭt ñu, hlăk ñu tŭ ƀaptem. Yang Hiam mơ̆ng ngŏ adih ƀing trâo, găm ƀơi ñu. Laih hmâo hiăp Ơi Adai adih, anai jing ană kâo khăp biă mă, yua mơ̆ng ñu kâo mơak. Ta ƀuh glaĭ anŭn lĕ, Yêsu jing ană Ơi Adai sĭt. Yang Hiam tơ ôh tơlơi tơkeng Yang Yêsu phrang tơkeng ană mơnuih anai. Yang Hiam sĭt trŭn ƀơi ñu ƀơi phaih trŭn ta ñu jing ană Ơi Adai pô. Laih anŭn pơ anai, ñu djai, ñu hơdip glaĭ, laih ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Tui anŭn hrơi anai yơh jing tơlơi yom hơgŏm kơ ƀing ta đaŏ. Yang lăp ƀăng lĕ, ñu jing lĕ Krist jing pô pơklaih lŏn tơnah anai. Ñu jing laih drơi jăn ană mơnuih, ñu hmâo djai laih, ñu hmâo hơdip glaĭ laih, đa đĭ glaĭ guh kơang. Anai yơh jing sa tơlơi sĭt. Tui hăng ơi Pôl laĭ, tơlơi yom hơgŏm anai ƀă ƀing ta đaŏ lĕ. Prŏng mă tơlơi anŭn ƀă, ƀu hmâo hlơi dưi hơngah ôh. Ơ, ƀing ta ƀu thâo hơngah ôh. 2019 anai, arăng jŏk mơ̆ng hơget? Jŏk mơ̆ng Yêsu tơkeng, Yêsu djai. Laih anŭn ƀă, Yêsu hơdip glaĭ, Yêsu đĭ glaĭ pơ adai, jŏk 2019 anai. Ƀu djơ̆ jŏk mơ̆ng giáo chủ tơlơi đaŏ anai, giáo chủ tơlơi đaŏ adih, giáo chủ tơlơi đaŏ adih ôh. Jŏk mơ̆ng hrơi Yêsu tơkeng rai jing mơnuih ƀing ta 2019 ră anai. Yua anŭn kâo hmâo sa čô mơyuan laĭ, ôh, ră anai ăt Noel, laĭ Noel thâo ƀu? Ƀu thâo ôh. Noel yơh mơ̆ hơdơr glaĭ, tức là sinh nhật của Chúa Giêsu đó. Hlâo ƀing čang hơdơr laĭ sinh nhật kơ Bác Hồ anŭn. Anŭn hă ñu laĭ. Ƀu thâo ôh ñu laĭ. Tui anŭn 2019 anai, jŏk rai mơ̆ng Yêsu Krist, laĭ pơrơđah rai jing ană mơnuih mơnam ƀing ta. Ƀu hmâo hlơi thâo hơngah ôh ră anai. Hrup mơ̆ng sơlin laĭ mơ̆ng ta anai. Sưn ta ƀuh laĭ anai. Tơlơi thập tự giá kyâo bơkal anai. Ta ƀuh laĭ ƀing thập đỏ. Trĕ hĭ mơ̆ng anai, tơ than ñu khẩu hiệu ñu bằng nhau. Ñu anai đôč ƀai. Laih anŭn bệnh viện anai yơh trĕ lơ̆m mơ̆ng anai mơ̆n kơ ngă khẩu hiệu mơ̆ng laĭ. Arăng ƀu hơngah ôh Yêsu djai yua ñu khăp kơ ană mơnuih mơnam ƀing ta. Khua Yêsu djai kyâo bơkal anŭn pơ anai. Ñu khăp kơ abih bang ƀing ta. Yua anŭn ƀing thập đỏ anai, ƀing bệnh viện anai, mă khẩu hiệu anai, cũng bày tỏ tình thương ƀing ñu, hăng ƀing tơnap tap, ƀing ruă nuă, djŏp tơlơi. Arăng thâo hơngah ôh, abih bang tơlơi anŭn. Mrô klâo ta ƀuh anai ngày Chủ nhật, ngày Chủ nhật yua hơget? Kơ đŏk phŭk lơ̆m ră anai yơh, čang kơ mă pơgŏ tơlơi pơ anai. Kơkuh pơpŭ Ơi Adai lĕ ngày thứ bảy. Ñu čă tui Ơi Adai hrih jing abih bang mơnơ̆ng. Ngày thứ nhất, ngày thứ hai, ngày thứ ba, ngày thứ sáu, ngày thứ bảy là nghỉ. Ơi Adai jing abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Đức Chúa Trời dựng nên pơ anai vũ trụ trong 6 ngày, là ngày thứ bảy là ngày pơdơi. Čă tui kơ đaŏ Do Thái giáo, mơ̆ng rơnŭk kơp sô đưm dih kơ đŏk phŭk lơ̆m. Ră anai ñu tố cáo Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ñu laĭ sai. Ñu laĭ yua ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai hrơi tal sa. Tơdah hrơi tal sa arăng pơanăn là ngày Chủ nhật, ngày Chủ nhật, tức là ngày của Chúa. Tại sao ngày của Chúa? Yua kơ hrơi anŭn, hrơi Yêsu hơdip glaĭ. Ta lăng tơlơi hrơi tal sa, mơguah Mari hăng gŭt, hăng ding pă, nao pơ pơsat, lĕ pă, bưp Yêsu hơdip glaĭ mơ̆ng djai. Yua anŭn Yang Hiam trŭn rai, jing hrơi tal sa mơ̆n. Yua anŭn hội thánh đầu tiên đưm dih, kơkuh pơpŭ Ơi Adai hrơi tal sa mơ̆n. Yua anŭn yơh arăng pơanăn hrơi anai, hrơi pioh brơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai lĕ lăm ngày thánh. Hrơi tơjuh ƀing ta, hrơi pơdơi kơ ƀing ta. Yua anŭn jing arăng ngày sa bat kơ ƀing ta. Jing mă hrơi tal sa, ta ƀu mă hrơi tơjuh dơ̆ng tah. Ƀu djơ̆ jăk ƀing ta, cả thế giới ảnh hưởng brơi kơ abih bang các quốc gia lŏn tơnah ră anai. Leng kơ mă hrơi tal sa soh ƀing ta pơdơi các cơ quan công chức ră anai. Tui anŭn yơh, ră anai arăng laĭ ta laĭ sai ta ƀu soh ôh. Yua kơ công trình Ơi Adai pơklaih ngă mơnuih ƀing ta anai. Yom hloh kơ công trình Ơi Adai jing kơ vũ trụ lŏn tơnah anai. Tui anŭn yơh, arăng mă hrơi tal sa, Sĭt yơh, pơdơi kơkuh Ơi Adai. Yua anai hrơi anai Yêsu hơdip glaĭ, lŏm prĕ pioh brơi tơlơi pap ñu, kiăng ta ră ruai anăn ñu, hlơi pô đaŏ dưi hmâo tơlơi pơklaih. Tui anai yơh ră anai tơlơi, anai yơh tơlơi sĭt Yêsu Krist hmâo djai trŭn laih jing mơnuih ta, hmâo djai laih hmâo hơdip glaĭ laih. Jing Yêsu laĭ mơ̆n, tơdang hơdip mơ̆n laĭ: Kâo jing tơlan sĭt, laih tơlơi hơdip, ƀu hmâo tơlơi nao pơ Ama tơdah ƀu nao mơ̆ng kâo. Ơ mơ̆ng adơi ƀing ta laĭ. Hră Ơi Adai tơlơi sĭt anai, ñu čang laĭ anŭn kơ Yêsu Krist djai hăng hơdip glaĭ đĭ pơ adai adih, krao kơ jơlan klaih ƀing ta. Khua kơyâo bơrkal djai pơjĕč. Abih bang ding kơna dŏ dih, bang laĭ mơta mơ̆ hrơi Yêsu trŭn rai mơ̆ hră anŭn, mơ̆ng Yang Bơngăt trŭn ƀă, bruă mơnuă črăn 4, črăn 12 ƀă. Ƀu hmâo yang pơkŏn tah, ƀu hmâo anăn pơkŏn tah, pha ta ƀă anai, kiăng ta kơnang anăn anŭn, ƀing ta dưi hmâo tơlơi pơklaih. Kiăng laĭ ƀu hmâo yang pơkŏn tah, ƀu hmâo anăn pơkŏn tah, dưi hmâo tơlơi pơklaih. Kơnơ̆ng hơjăn Yêsu đôč. Kâo thâo tơdah kâo kông ƀô̆ pơhiăp anai, ƀơi anăp lu ayŏng adơi đaŏ phara phara. Kâo thâo laĭ kâo pơgao. Yua ƀing, hiư̆m pă ñu hmâo tŭ tơlơi sĭt, pap ñai kơ ƀing tơlơi pơgao. Anai hră Ơi Adai laĭ. Anai hră Ơi Adai čih. Ƀu djơ̆ ƀing đaŏ ƀing ta ƀiă đăt mă ôh, dưm mă ôh, samơ̆ hră Ơi Adai laĭ. Ta lăng dơ̆ng mơ̆ hră 1 Timôthê anai, črăn 2, jơlan 4, kơđŏk ta truh jơlan 6, tui anai ñu laĭ anai. Kơđŏk ta jơlan 2, črăn 2 hiư̆m pă anai ñu laĭ, anai tui anai ñu laĭ. Ñu kiăng abih bang mơnuih dưi klaih laih anŭn thâo krăn tơlơi sĭt. Yua kơ hmâo kơnơ̆ng ha sa Ơi Adai đôč. Laih anŭn hmâo ha čô pô dŏ tŏng krah ta, tŏng krah Ơi Adai hăng ană mơnuih, jing Krist Yêsu, ăt jing mơnuih mơ̆n. Pô hmâo jao laih ñu pô, jing nua song mă abih bang mơnuih, jing tơlơi gơ̆ng jơlan, hmâo pha brơi laih kơ djơ̆ rơnŭk. Ơ, ta bơni mă met wa ayŏng adơi mơnă adai. Ơi Pôl sa čô mơnuih tơlơi đaŏ Do Thái giáo, học thần học tốt nhất abih bang amăng rơnŭk anŭn thợ trò thợ Gamaliel. Hrăm kơ thần học lĕ hloh sĭt nik yơh thần học lĕ amăng wê kơ ước kơ hloh kơ ơi Pôl. Truh sa adơi ñu sa čô ding kơna Yêsu ñu čih ñu ƀă ñu laĭ. Ñu laĭ, ră mơ̆ng anŭn ƀă ñu laĭ. Hmâo kơnơ̆ng ha sa Ơi Adai đôč. Hmâo kơnơ̆ng sa čô pô tŏng krah ta Ơi Adai đôč. Anŭn jing Krist Yêsu. Ăt jing mơnuih lĕ mơ̆n. Yêsu ană Ơi Adai jing mơnuih laih, pô dŏ tŏng krah ta hăng Ơi Adai. Ƀu hmâo mơnuih tal dua dơ̆ng tah, ƀu mơnuih tal klâo dơ̆ng tah, dŏ tŏng krah ta hăng Ơi Adai. Yêsu, wơ̆t lĕ thầy tế lễ ta, wơ̆t lĕ pô lễ ƀing ta, kơnang ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai. Yêsu laĭ kơ jơlan sĭt, tơlơi hơdip, ƀu hmâo pô nao Ama tơdah ƀu nao mơ̆ng kâo. Anai hră Ơi Adai laĭ. Đĭ mơnuih kơp sa, čă tui hră pơtrŭn, ƀu hmâo Ơi Adai dua, ƀu hmâo Ơi Adai klâo, Ơi Adai kơnơ̆ng ha sa Ơi Adai đôč kơ abih bang lŏn čar. Pơyang ră hĭ tâo anai, hlăk thŭn tơnap đơ̆ng dih. Hmâo sa čô kơnơ̆ng ƀu mă kơ. Ñu laĭ kơ. Ñu laĭ ih pơgao kơ anăm ai anai. Ih ană Grai đôč ñu laĭ, ih ană buh mŏk arăng yom krip krip. Yang čar arăng phara, yang čar ta phara. Ană ñă pioh jrăng Jrai ta yơh. Ñu laĭ kơ tui anŭn. Kơ laĭ ñu ƀă, ñu ñă Jrai ta ñu ƀă, ñu ñă Jrai ƀu ôh, ană Jrai yang phara, Yuan yang phara, Mi yang phara, Prang yang phara, ƀu hmâo ôh kơ laĭ ñu. Ơi Adai abih bang mơnuih anăm tan, ha sa Ơi Adai đôč, yang hrơi hơboh đôč, yang blan hơboh đôč kơ laĭ, brơi kơ ƀing ta. Pô hrih jing ñu ƀă ha čô đôč, Ơi Adai đôč. Ơi Adai kâo, Ơi Adai ih mơ̆n kơ laĭ ñu. Ôh, lui, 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 ƀu djơ̆ Ơi Adai kâo ñu laĭ, Ơi Adai ih. Pap ñai ñu. Ră anai yơh lu mơnuih ƀing ta hŭp soh. Ơi Adai kơ ƀă, kơ abih bang mơnuih ta, Ơi Adai kơnơ̆ng ha sa čô Ơi Adai gŏp soh, tuyệt đối hmâo Ơi Adai pơkŏn dơ̆ng tah. Rơnŭk gŏp phrâo ta thâo đaŏ ân thiện, ân điển ƀing ta thêm sa dơ̆ng. Ha sa pô tŏng krah Ơi Adai đôč, čang laĭ ha sa pô pơklaih đôč, ƀu hmâo pô pơklaih tal dua, tal klâo, tal pă dơ̆ng tah. Tui anai, pô pơklaih Ơi Adai đaŏ krah ta jing lĕ sa Yêsu đôč. Hlơi pô kơnang Yêsu Krist, sĭt nik Ơi Adai či pŏk brơi kơ ta. Jing Yêsu Krist, yơh, pô tĕ pran pă. Khăn păng sang yang, hek hĭ mơ̆ng ngŏ, truh pơ ala. Tức là thâo ƀuh hip gŏp tăm ƀai. Rưh lĕ, Khua Yêsu Krist tĕ pran anŭn čum pơ anai. Khăn păng kơpal mă rơngai blâo bê. Mơ̆ng ngŏ tĕ tăm pă, pŏk brơi rĭm čô ta nao pơ rơngai. Mơ̆ng črăn phrâo, mă hră Êphêsô ƀing ta. Anŭn hlâo anai kơ tơngă gĭng laih teo anai. Kâo hiăp lu grê kơ ta ƀu hmư̆. Arăng rai sa čô sĭt nik yă tha. Sĭt nik yơh ñu nao pơ sang čơ̆. Ñu khuă sang lu gơnam yom ñu. Samơ̆ khuă ñu lĕ trŭn hĭ. Su lĕ trŭn samơ̆ anai. Ơ, ñu thâo pŏk amăng sa. Arăng bă tơlơi sang ñu, dăm ñu pha pă kơ pŏk amăng čan kơ lah. Pă lĕ ñu, kâo ƀu hmâo ôh. Pô anai, mŏ ñu pha pă kơ lah. Kơ čia pă anŭn. Xin chia pă cho bà, ñu laĭ. Yua kơ sang kâo, kâo pă lĕ ƀu hmâo pă, pă. Ñu laĭ, bưp sa čô dăm, pha kâo pă anai, ñu laĭ. Dăm laĭ, ba pơñai yă. Pă sang ih anai yơh, ƀu djơ̆ ôh, tŏ mă čia pă anŭn tŏ čô kă anŭn tui. Krŏ ñu tui pŏk amăng ƀu thâo ôh. Ih phải su čia pă kơ ôh pă anai kah. Anŏ ih rơngiă anŭn kah, ñu ƀu dưi pŏk lăk ih. Ñu dưi či pŏk brơi ih. Lu ƀing ta lơ̆m. Đaŏ tŏ, đaŏ tŏ, ñu tui pah thâo sel ƀĭt ñu. Đaŏ tŏ, đaŏ tŏ, thâo gưt. Ñu hiam sel rŏk nao ăt soh. Không bao giờ. Kơnơ̆ng kơ nước thiên đàng, kơ čia pă, pŏk kơ ta tui mơ̆n. Anŭn Yêsu lĕ kơ čia pă. Hiư̆m ta kơnang Yêsu Krist, ta čia pă Yêsu Krist, nước thiên đàng či pŏk kơ ta či găp Đức Chúa Trời. Đa anai ta mă čia pă plơ̆ng dơ̆ng, ƀu mă anăn mă Yêsu, čia pă ông anai, čia pă bà dih, čia pă pô rơgơi dih, djŏp ta, để mở thiên đàng, ƀu dưi mơ̆ ôh. Yua anŭn hĭ mŭt ta čô laĭ, yua kơ tơlơi, hăng anăn Yêsu Krist, amen. Ƀing Hàn Quốc mă pran ba, hĭ hăng anăn Yêsu Krist, amen, hăng ƀing pran yua kơ lĕ. Yua thâo krăn yua hăng anăn Krist, Ơi Adai tŭ jum ƀing ta. Hrup mơ̆ Abel, Ơi Adai tŭ jum ñu, ƀu djơ̆ ñu hiam hloh Abel, Kain ôh. Kain anai hlơi jing, hlơi jing, ană Adam, pô Ơi Adai tơpah tŭ sel lĕ. Samơ̆ yua kơ kơ lĕ ñu anŭn. Hiam hăng tơlơi đaŏ djơ̆ tui Ơi Adai pơtă, sĭt nik Ơi Adai ñăm Abel. Ơi Adai hơngah Kain ñu tơlơi anai. Pơgao đơi, ƀu kiăng ôh sĭt nik tui Ơi Adai pơtă tui pơđar. Kiăng sĭt nik ñu iâu hăng pô ñu. Cuối cùng Ơi Adai từ chối. Ră anai kar kơmơ̆n, ƀing ta đaŏ sĭt Ơi Adai tŭ jum ƀing ta ƀu djơ̆ kơ kâo hiam hloh pô anai, hiam hloh pô adih. Ƀu ta kâo đaŏ anai hiam hloh ta đaŏ pơkŏn ôh. Yua kơ mơnơ̆ng ngă yang ƀing ta, jing kông kơ Đức Chúa Trời Yêsu anai, hiam hloh kơ jing kông Abel. Yua kơ čia pă ƀing ta jing Chúa Yêsu anai, nước thiên đàng pŏk brơi kơ ƀing ta. Yua anai yơh ñu jing tơlơi sĭt. Sĭt nik yơh, găn Yêsu Krist anŭn, ƀing ta sẽ bảo đảm 100% sẽ bước vào nước thiên đàng. Kâo khĭn kua kơ̆t ƀĕ anai hră ƀing ta, hră rai. Yua anai lĕ anai, anai jing tơlơi sĭt hră čih ƀing ta, jing gŏp yŏp mă. Kơ ƀing ta bơni Ơi Adai, anai jing tơlơi sĭt ƀing ta. Mrô sa tơlơi ƀă, bruă ngă sang Ơi Adai kơ lĕ. Mrô sa kơ lĕ yơh jing tơmeh kơ tơlơi sĭt. Lĕ ƀă atur kơ tơlơi sĭt. Trách nhiệm kơ hội thánh ră anai kơ lĕ. Bruă ƀing ta kơ lĕ. Tơmeh tơlơi sĭt, lĕ ƀă atur tơlơi sĭt. Tơmeh anai kơ lĕ. Tơmeh anai ƀu djơ̆ ƀing ta pơdơ̆ng sang huĭ kơ ƀu thel klă huĭ ñu ƀuh ôh. Tơmeh anai ƀu djơ̆ để chống chọi mơ̆ anai sóng gió djŏp tơlơi ôh. Tơmeh anai pơdơ̆ng đĭ Yuan yơh trên con tàu, trên hội chợ mơ̆ anai. Để dán mơ̆ anai mơ̆ Yuan yơh. Git anai lĕ. Yến thị. Čang klep hĭ mơnơ̆ng arăng pô. Ngă pơjơ̆ng sa mơta bruă mơ̆ anai. Kơ črâo brơi ƀing ta tơlơi. Klah čun brơi ta ƀing hrup lĕ. Tơmeh anai pơdơ̆ng đĭ. Čang kơ klep pơthâo brơi. Čang kơ abih bang arăng lăng đĭ. Arăng či thâo. Tơlơi sĭt kơnuk kơna hmâo ngă laih. Čang thâo lĕ anai lĕ. Tơmeh anai čang lĕ liơ. Bruă ƀing ta. Ơi Adai pơdơ̆ng sang Ơi Adai ñu ƀơi anai. Ơi Adai pơdơ̆ng sang ñu ƀơi anai. Čang kơ ƀing ta pơhaih tơlơi sĭt. Công bố lẽ thật. Ƀơi anŭn yơh ƀơi anai. Tơmeh anai pơdơ̆ng đĭ. Čang arăng ƀuh. Čang arăng lăng. Ƀă. Čang lĕ pơhaih brơi, pơthâo brơi. Tơlơi sĭt ƀơi rŏng lŏn anai, gah mơ̆ng sang Ơi Adai ñu. Yua anŭn Ơi Adai jing yang ta ƀu ƀuh ôh. Ñu hrih jing djŏp ta ƀuh ôh. Ñu pla thêm sang Ơi Adai ƀơi rŏng lŏn anai. Hrup hăng tơmeh mơ̆n ƀă. Čang kơ lŏn tơnah anai ƀuh sang Ơi Adai lŏn anai. Sĭt anai či ƀuh tơlơi phrâo hiam ñu. Či thâo tơlơi phrâo hiam ñu, či thâo tơlơi pap ñu, či thâo hlơi ñu jing. Hơget bruă ñu ngă brơi kơ lŏn tơnah anai, gah mơ̆ng sang Ơi Adai yơh. Yua anŭn yơh trách nhiệm sang Ơi Adai anai. Kâo laĭ glaĭ jing công bố tơlơi sĭt, tức là công bố Chúa Giêsu mơ̆. Ñu hmâo jing laih ană mơnuih, ñu hmâo djai laih, hmâo hơdip glaĭ laih, hmâo đĭ lăm adai adih, gơ̆ či trŭn rai dơ̆ng. Čang lĕ pơđaŏ Yêsu anŭn, sĭt nik bảo đảm ƀing ta sẽ bước vào nước thiên đàng, đến thiên đàng. Anai laĭ glaĭ jing sang Ơi Adai ñu pla. Ră anai sang Ơi Adai ƀing ta anai sui thun ƀu thel djŏp ta laih. Ră anai kơnuk kơna hmâo tŭ ư laih, ƀing ta tơkeng laih hrơi anai. Mơdơ̆ng đĭ laih tơmeh. Trách nhiệm bluh mơ̆ng hlâo brơi kơdơ̆ng mơ̆ng pô pơtô, wơ̆t tha sang yang, wơ̆t ƀing đaŏ. Brơi ta hăng abih pran jua, ngă hơmpă ƀing ta dơ̆ng đĭ tơmeh ƀơi hlŏng biă. Tức là ƀing ta pơhaih tơlơi sĭt tŏng krah khul bŭk ƀing ta. Pơhaih tơlơi sĭt anai tức là pơhaih Yêsu jing tơlơi hơgŏm yom ƀă, hmâo djai laih, hmâo hơdip glaĭ laih. Sĭt kiăng ñu ƀing ta či bước vào nước thiên đàng. Ƀing ta lĕ čang laĭ anŭn pơhaih Yêsu Krist, klah čun lĕ jing pô pơklaih kơ lŏn tơnah. Anai jing laĭ tơlơi bruă mrô sa, tơlơi pơ anai, Ơi Adai jao sang Ơi Adai mơ̆n anai yơh, jing pơhaih tơlơi sĭt, anŭn pơhaih Yêsu Krist, rup ta ƀơ̆ng tơlơi djai lăp ƀing ta. Tui anŭn, bruă mrô dua kơ dơ̆ng, ƀing ta hrŏm hơbĭt ber mơ̆n anai glaĭ, anŭn jing tur kơ tơlơi sĭt. Ta meh tơlơi sĭt, tur tơlơi sĭt, tur kơ anai tur anai. Tur anai ta laĭ yơh, hrup hăng laĭ tur anai yơh, hrup hăng laĭ tur sang đôč ôh. Tur anai yơh hrup hăng tơlơi mơnơ̆ng ñă kơjăp. Ñu čang laĭ tur anai čang laĭ ƀă jing tơlơi Yuan iâu là hậu thuẫn, bênh vực hậu thuẫn. Tức là ƀing ta pơgang, ƀing ta wai lăng kơ tơlơi sĭt. Anŭn yơh Ơi Adai pioh sang Ơi Adai mơ̆n glaĭ, čang ƀing ta wai lăng, pơgang tơlơi sĭt. Ơi Adai hmâo mơkra brơi ƀing ta tơlơi pơklaih anŭn găn mơ̆ng Yêsu Krist hmâo 2018 thŭn laih. Ơi Pôl đơ̆m dih lu arăng čang pơthim tơlơi phrâo hiam, kâo anai luật pháp. Ơi Pôl abih pran jua pơkơdơ̆ng glaĭ lu kơ arăng chen vào dơ̆ng. Dah ta lăng hră Galati, dah či lăng hră Rôm, ƀing hlơi pơhrăm trưng wi thâo kơ lĕ anai. Ơi Pôl bảo vệ tơlơi phrâo hiam, pơgang tơlơi sĭt, abih pran jua. Ră anai kar kaĭ mơ̆n. Ơi Adai pioh sang Ơi Adai jing pơrah anai. Pla sang Ơi Adai pơjing kŏ mơta čư̆ anŭn yua anai, mrô sa čang ta pơhaih tơlơi sĭt. Mrô dua lĕ čang ta pơgang tơlơi sĭt. Bảo vệ tơlơi sĭt, dŏ dơ̆ng kơ tơlơi sĭt. Yua lĕ, yua kơ kơđŏk ta 1 Timôthê anai, črăn 4 anai, črăn 1 anai, kơđŏk ta truh kơ jơlan 3 anai ñu anai. Yang Hiam laĭ klă rơđah amăng rơnŭk hnal tuč, hmâo đơđa mơnuih hơngah lui tơlơi đaŏ. Tui ƀing yang plư ƀlơr, laih anŭn tơlơi yang sat pơtô. Mơ̆ng tơlơi pơtô pơplŏm ƀlơr kơ ƀing mơnuih ƀlơr, pran jua tơpă ñu jing kơpĭl hĭ laih kar hăng pơsơi ngur amăng apui. Ƀing anŭn khă arăng pơdŏ rơkơi bơnai, laih anŭn khă kơ̆m arăng ƀơ̆ng đơđa khul mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Mơnơ̆ng anŭn Ơi Adai hmâo hrih pơjing laih brơi kơ ƀing đaŏ laih anŭn thâo hluh tơlơi sĭt, mă tŭ hăng pran jua dơr tơngia. Pơđŏk ta pơrơnang tơlơi laĭ. Yua hơget ƀing ta khŏm pơgang tơlơi sĭt? Yua kơ Yang Hiam laĭ klă rơđah ƀơi rơnŭk hnal tuč ƀă. Či hmâo lu mơnuih mơ̆n anai, či hơngah lui tơlơi đaŏ sĭt. Hơngah lui tơlơi đaŏ sĭt. Ƀă đuaĭ tui yang plư ƀlơr. Laih anŭn ƀă đuaĭ tui yang sat pơtô. Yang sat pơtô ƀơi anai. Phŭn jăk čang ta hơngah lĕ Yang Krist. Jing Ơi Adai hmâo jing brơi sa boh tui duy nhất. Čang ta dơ̆ng sang Ơi Adai ƀơi anŭn ta hmâo tơlơi pơklaih. Yang sat čang ƀing ta thêm dơ̆ng có thể. Hmâo Yang Krist ka tŭ mơ̆. Čang thêm dơ̆ng. Pô anai dơ̆ng mơ̆ kah, ngă dơ̆ng ta hrup hăng tơlơi đaŏ, kơđŏk lơ̆m. Phải giữ sanh sơbăk dơ̆ng mơ̆ kah. Hmâo Yang Krist ka tŭ mơ̆, phải ñă čah luộc. Gŏ găp sor dơ̆ng mơ̆. Phải hmâo pô anai dơ̆ng kơđang brơi. Phải pô anai pô adih dơ̆ng ngă brơi. Lu biă mă. Anŭn yang sat thêm mơ̆ ĕt, thêm mơ̆ ĕt teo. Čang kơ trŭn hĭ tơlơi pơklaih, Ơi Adai pơkra ta, đa pơkra pơtŏm djŏp tum sa wơ̆t laih ƀơi Yang Yêsu Krist. Wơ̆t ană hlâo Yêsu Krist rai. Arăng či lui hĭ tơlơi đaŏ sĭt kơ Yêsu Krist là một đấng cứu chuộc duy nhất ƀing ta. Một con đường duy nhất kơ ƀing ta. Či thêm anai ƀiă dơ̆ng, či thêm, či djŏp ƀiă teo. Čang ƀing ta djai, pơsơi ƀing ta djŏp thuốc độc đuổi chết rồi. Yua anŭn yơh anai sang Ơi Adai mrô sa tơlơi ƀing ta là công bố sĭt anai yơh, tơlơi sĭt Yêsu ană Ơi Adai kra tơlơi pơklaih ta sa wơ̆t djŏp laih. Kơnơ̆ng anai ta tŭ ƀuh sa čô Ơi Adai đôč, sa čô pô pơklaih ƀu hmâo kơnơ̆ng ta. Mrô dua lĕ ƀing ta phải bênh vực hậu thuẫn tơlơi sĭt anai, yua kơ hmâo či rơnŭk arăng či lui tơlơi đaŏ. Tui anŭn ơi Pôl laĭ mơ̆ng ƀing ta hơteo amăng hră 2 Timôthê, črăn 4, jơlan 2 truh 8 tơlơi ñu laĭ. Brơi ih pơtô boh pơhiăp Ơi Adai. Gir bĕ, thâo dah hrơi hiam, ƀôdah hrơi ƀu hiam. Pơblang pơđur boh mơkra pơtrŭt pơđĭ pran jua. Laih anŭn hăng abih pran jua gir eng amăng tơlơi pơtô. Yua kơ či hmâo sa rơnŭk arăng ƀu kiăng hmư̆ dơ̆ng tah tơlơi pơtô, mơta tơlơi đaŏ sĭt. Yua samơ̆ yua kơ gơñu kiăng hmư̆ tơlơi mơak tui hăng tơngia gơñu pô, gơñu či pơƀut pioh kơ gơñu pô ƀing nai pơtô tui hăng pran jua gơñu pô khăp. Gơñu puh pơđuaĭ ƀu kiăng hmư̆ tơlơi sĭt, laih anŭn anăp nao kơ khul tơlơi ră ruai ƀu hmâo sĭt. Ta ƀuh glaĭ. Samơ̆ ơi Pôl laĭ thâo laĭ či hmâo lu mơnuih ƀu kiăng hmư̆ tơlơi sĭt ôh. Ñu tă thim hrơi gir, hrơi ĕnh, hrơi hiam, hrơi ƀu hiam, hrơi găl, hrơi ƀu găl. Hăng abih pran jua công bố tơlơi sĭt, pơgăn tơlơi sĭt, djru tơlơi sĭt, yua lĕ, yua kơ lu mơnuih či khăp lăp kơ tơngia yơh. Lĕ pơtô lăp tơngia biă, lĕ hiăp mơmih tơngia biă, djŏp ta iâu ƀut anŭn yơh. Tơlơi akhan thâo, tơlơi ruai thâo, ră pơ Mi thâo, ră pơ Prăng thâo, ră pơ pă thâo, trên mạng thâo, djŏp ta tơlơi. Sĭp sŏk đôč. Samơ̆ čang hơêč jak tơngia lăm mơnơ̆ng anŭn. Či hơngah hĭ tơlơi sĭt. Pơtô kơ Yêsu yơh ñu laĭ, Yêsu sa, Yêsu sa, Yêsu sa, lăk mơ̆ng, djŏp ta tơlơi. Či hmâo tơlơi rŭp tui anŭn. Tui anŭn ơi Pôl abih pran jua. Ră anai hrơi sĭt nik ƀing ta wơl hơ̆k mơak, ƀing ta đã hài lòng, đã được sinh ra, samơ̆ đang sự thách thức ƀơi anăp ƀing ta dŏ prŏng mă. Sa, tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă lăm sâo ƀing ta phải xứng đáng, thứ nhất, brơi ta dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă. Čang kơ tơlơi hơdip ƀing ta arăng ƀu dưi ƀuah ôh. Čang ƀing ta hmâo tơlơi khĭn tơlơi đaŏ ta ƀơi Yang Krist mơ̆ng anai. Mrô dua, về bruă ta trách nhiệm ƀing ta yua rất là nặng. Thứ nhất, ƀing ta phải công bố tơlơi sĭt. Mrô dua, ta phải bảo vệ tơlơi sĭt. Yua či hmâo rơnŭk arăng ƀu kiăng hmư̆ ôh tơlơi sĭt anai. Či đuaĭ tui tơlu tơlơi hiăp lơr. Yua anŭn ră anai čang rơmang Adai tuh bơni hiam brơi sang Adai plei akŏ ƀing ta sinh ra ră anai. Čang rơmang đứng vững dŏ kơjăp. Sa, dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă xứng đáng. Mrô dua, nhận lấy trách nhiệm abih pran jua. Abih tơlơi hơdip ƀing ta sa pran jua, công bố tơlơi sĭt, pơgăn tơlơi sĭt, truh hĭ trŭn rai, ta či tŭ mă tơlơi bơni prŏng prin. Anŭn kơkuh bơni bang anŭn jao glaĭ kơ pô lăng. Truh tơlơi pơhiăp. Anŭn ñu čang pơtrŭt đur, pơđar ƀing ta hơdip. Arăng mơ̆ng ta akŏ jing, čang dưi prŏng đĭ, lăm pơ anăp anai. Tui hăng ta hmư̆ găn laih amăng sa hiăp anŭn. Ƀu hơdip amăng sang Ơi Adai. Hiư̆m pă ta dơ̆ng ƀơ̆ng huă lăm amăng sang Ơi Adai. Hơget khŏm ngă bruă lăm amăng sang Ơi Adai. Tui hăng ta hmư̆ tơlơi yom anai yơh. Mơ̆ng tơlơi yom anai mơ̆n čang ta dơ̆ng nanao, čang ta ƀu hơdip ôh. Mơ̆ng tơlơi pơhiăp anai čang čang ta mă bruă anăp anai ƀu hloh. Mơ̆ng anai mơ̆n ta jua hơbĭt, kâo kơ ding kơna Ơi Adai kơ tơngia. Đĭ anăp anai, yua laĭ, čang Ơi Adai djru ƀing ta amăng mơ̆ng ta hmư̆ tơlơi pơhiăp anai lĕ ta pioh. Čang ta hơdơr nanao, kâo kơ. Blung hlâo, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih. Bơni hơơč Ih prŏng prin biă mă. Ih jing phŭn kơ tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng. Ană mơnuih gơmơi ƀu gưt asăp Ih ôh. Nua pah mơ̆ng tơlơi ƀu gưt asăp, mơ̆ng tơlơi soh anŭn ba rai kơ tơlơi djai. Ama ơi, Ih khăp kơ ƀing gơmơi, kiăng pơklaih gơmơi mơ̆ng tơlơi djai anŭn. Ih brơi trŭn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist trŭn pơ lŏn tơnah. Kiăng ngă nua, kiăng song mă gơmơi mơ̆ng tơlơi djai wơ̆t kơ bơngăt, wơ̆t kơ drơi jăn. Ih hmâo song mă, Ih hmâo pơdơ̆ng đĭ sang Ơi Adai Ih amăng abih bang lŏn čar ƀơi ngŏ tơnah anai. Samơ̆ mông anai, gơmơi bơni hơơč Ih prŏng prin biă mă. Amăng kwar Gia Lai gơmơi, mông anai, Ih pŏk brơi dơ̆ng sang Ơi Adai Ih, pơ sang Ơi Adai Ih plơi akŏ anai. Găn mơ̆ng dôm thŭn hrơi blan gao laih, hơdip mă bruă hăng tơlơi hơgŏm, amăng tơlơi pơdŏp. Samơ̆ tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng, tơlơi dưi mơyang Ih Khua Yang pha brơi kơ sang Ơi Adai Ih. Hăng tơlơi dưi mơyang Ih mă bruă pran jua kơnuk kơna amăng kwar, amăng tring, amăng kơƀao. Yua anŭn Khua Yang amăng hrơi anai, gơñu hmâo tơlơi dưi rơngai, tơlơi rơbat, amăng tơlơi đah đong. Yua anŭn Khua Yang gơmơi bơni hơơč Ih biă mă. Bơni hơơč Ih. Sang Ơi Adai Ih amăng plơi akŏ anai jing sang Ơi Adai tŏ tui amăng kơnung djuai Grek gơmơi amăng tơlơi rơbat klă rơđah. Yua anŭn gơmơi hơ̆k mơak biă mă. Ama ơi, boh nik nak tlam anai, gơmơi hmâo hrăm hmâo hmư̆ laih tơlơi Ih pơhiăp. Ih blơi sang Ơi Adai Ih hăng drah yom pơphan Ih. Yua anŭn Khua Yang Ih laĭ: Ƀơi ngŏ boh pơtâo anai Ih pơdơ̆ng sang Ơi Adai Ih, bah amăng jang war apui ƀu dưi ôh. Yua anŭn Khua Yang gơmơi bơni hơơč Ih amăng dôm thŭn hrơi rơgao. Tơlơi khă kơ̆ng, tơlơi pĭ pet, samơ̆ gơñu ƀu dưi ôh sang Ơi Adai Ih đĭ rai kơ prŏng truh hmâo tơlơi đah đong mông anai. Yua anŭn Khua Yang kâo rơkâo kơ Ih, yua boh pơhiăp Ih gơmơi hmâo hmư̆ laih tlam anai, găn mơ̆ng ƀing ding kơna Ih. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi hơ̆k mơak kơ sang Ơi Adai Ih hmâo tơlơi rơbat đah đong gơmơi tum hrăp. Samơ̆ kiăng kơ rĭm čô gơmơi mưn ƀuh bruă gơmơi ngă amăng sang Ơi Adai Ih. Boh nik nak tơ̆ng rah sang Ơi Adai Ih plơi Kŏ anai. Blung hlâo čơdơ̆ng mơ̆ng pô wai lăng sang Ơi Adai Ih. Amăng tlam anai, bơni hơơč Ih biă mă, kiăng Ih djru brơi abih bang tơlơi hơdip ƀing ană bă sang Ơi Adai Ih, amăng tơ̆ng rah sang Ơi Adai plơi Kŏ anai, kiăng kơ hmâo tơlơi hing ang lu hloh, ƀu hmâo tơlơi dưi ƀuah ôh. Čang mă Ih pô kơtang brơi tơlơi pơgop ñu hrup tơmeh kơjăp. Kiăng kơ sang Ơi Adai Ih đĭ kar kaĭ mơ̆n. Gơmơi čang mă Ih djru brơi mông anai. Anŭn kâo jao pơyơr tơlơi kơ iâu laĭ amăng tơngan tơlơi pap Ih. Kâo iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rai kơ prŏng. Yua anŭn mông anai, gơmơi hơ̆k mơak dŏ ber glaĭ tlam anai. Găn ƀuh bruă Ih hmâo ngă tơ̆ng rah sang Ơi Adai Ih amăng abih hrơi anai. Tlam anai gơmơi hmâo hmư̆ tơlơi Ih pơhiăp dơ̆ng, gơmơi čang amăng boh pơhiăp anŭn jing atur kơ bruă ngă, atur kơ tơlơi hơdip, atur kơ tơlơi mă bruă tơ̆ng rah ƀing Ih ruah Ih iâu laih tơ̆ng rah sang Ơi Adai plơi Kŏ anai, kiăng hmâo tơlơi kơjăp kơtang kar kaĭ mơ̆n. Gơmơi čang amăng Ih djru brơi mông anai. Anŭn kâo jao pơyơr tơlơi kơ iâu laĭ amăng tơngan tơlơi pap Ih. Kâo iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Lĕ kơkuh mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai, ơi Blŭm, ơi Yôsê, lĕ kơ ơi Ân, ơi Nge, ơi Misen, lĕ kơ ơi Han, ơi Lan. Lĕ kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing tha sang yang, chi hội, yang ƀing nhóm, lĕ kơ abih bang ƀing djru ƀing ta mơ̆ng tơm brơi lĕ truh hrơi anai. Ƀing ta hơ̆k mơak, Ơi Adai hmâo brơi ƀing ta, pŏk jơlan ƀing ta, kiăng hmâo sa tơlơi mơñum prŏng, ta lĕ hrup ta lĕ ñu sa čô khai sinh. Tơlơi amăng hrơi anai ta biă rai akŏ pơjing, đah đong. Yua anŭn ta bơni Ơi Adai tơl hơbĭt ƀing ta. Anai kâo rơkâo pap ñai mơ̆n kâo đŏk biă đah hrơi Yuan. Boh Yuan yua kơ lời tiên tri, lời tri ân và lời bế mạc. Ta grai samơ̆ kâo đŏk Yuan. Kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa quý vị khách quý, kính thưa hội đồng, Chi hội Tin Lành Plơi Kŏ, xã Đăng Gia và xã Chư Čôr, huyện Chư Păh tổ chức hội đồng thành lập chi hội thành công tốt đẹp. Tôi xin thay mặt các tín hữu của chi hội gửi lời tri ân và lời cảm ơn về sự ưu ái, quan tâm của quý vị đã góp phần giúp cho hội đồng được diễn tiến tốt đẹp. Để có được hội đồng như thế này, chúng tôi nhận được sự góp sức của rất nhiều người, nhiều cơ quan, ban ngành và đơn vị. Cảm ơn Ủy ban Nhân dân tỉnh, Sở Nội vụ tỉnh và Ban Tôn giáo tỉnh Gia Lai, Ủy ban Nhân dân, Phòng Nội vụ huyện Chư Păh, cơ quan ban ngành trong hai xã chấp thuận cho chúng tôi tổ chức hội đồng thành lập chi hội. Quý vị đã đến dự và có lẵng hoa và chúc mừng. Cảm ơn mục sư Siu Tum, Ủy viên Tổng Liên Hội Hội Thánh Tin Lành Việt Nam đến dự. Cảm ơn mục sư Huynh Vi Linh, trưởng ban đại diện và Tin Lành tỉnh Gia Lai, mục sư Public Bùi Linh cho hội đồng. Cảm ơn các mục sư trong ban đại diện, mục sư, mục sư nhiệm chức, truyền đạo, truyền đạo tình nguyện cùng chấp sự các chi hội, điểm nhóm trên địa bàn tỉnh đã đến dự hội đồng, giúp đỡ trong các chương trình cũng như dâng hiến rộng rãi cho hội đồng. Cảm ơn tất cả con cái Chúa trong chi hội, điểm nhóm tham dự đầy đủ. Xin quý vị cùng nhớ cầu nguyện và giúp đỡ cho chúng tôi để có sự khôn ngoan được Đức Thánh Linh dẫn dắt, chi hội ngày càng phát triển, danh Chúa được tỏa sáng. Và cũng xin chính quyền các cấp tiếp tục tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho chi hội chúng tôi hoạt động ngày càng tốt hơn. Với tư cách là kiêm quản nhiệm, tôi xin tuyên bố bế mạc hội đồng thành lập chi hội Plơi Kŏ. Cuối cùng, xin gửi tới quý vị mục sư, quý vị khách quý, quý vị đại biểu cùng toàn thể hội đồng lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Xin chân thành cảm ơn. Čao lĕ pô wai lăng. Ta, kâo abih bang ƀing ta gŭ dơ̆ng ta iâu laĭ hrŏm. Laih dŏ haleluya. Tuč ñu, ding kơna Ơi Adai kơ ăt yun hiam. Ta iâu laĭ hơbĭt, ơ Ama gơmơi, tui hăng tơlơi Khua Yang Yêsu pơtô. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, bơni. Rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Ơi Adai Ama, Pô khăp, Yêsu Krist Pô pơklaih, Yang Hiam, Pô tơlơi pơplông. Dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, pha brơi tơlơi dưi mơyang Ih, abih bang ƀing đaŏ Ih, amăng tring Đang Ya anai, laih anŭn sang jơnum ƀing đaŏ amăng plơi Kŏ. Dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ, huĭ pơpŭ Ih, ư anăn Ih, hơ̆k mơak nanao mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Bơni Ơi Adai, bơni abih bang, jơnum anai. Kâo Ơi Adai, tơlơi mơyun hiam klă abih bang.